Pemirsa, guna meningkatkan keamanan di kantor Gubernur Papua Barat, rencananya dalam waktu dekat akan dilakukan pemasangan mesin X-ray di kantor Gubernur. Sejak awal bulan September 2017, pengamanan di lingkungan kantor Gubernur Papua Barat terus dibenahi. Sebagai pihak ketiga pemenang lelang untuk pengamanan kantor Gubernur Papua Barat, PT Duta Sarana Cipta Papua menempatkan security yang bertugas di kantor Gubernur Papua Barat sebanyak 60 orang yang terdiri dari petugas security sebanyak 56 orang, supervisor 2 orang, serta petugas administrasi dan manajer masing-masing 1 orang. Dalam sehari, petugas security yang bertugas di gedung kantor Gubernur berlantai 5 ini sebanyak 15 orang. Untuk memantau seluruh aktivitas pegawai juga terpasang 19 kamera CCTV di seluruh ruangan sekretariat kantor Gubernur, sehingga semua aktivitas pegawai dan pelayanan kepada masyarakat dapat dipantau. Katanya rencananya ada mau pemasangan X-ray ya? Nah itu apakah benar atau tidak mungkin untuk pengamanan nanti? Benar, karena beberapa kali itu kita anggota security sebelum pelelangan kita hanya 4 orang saja yang bisa jaga kantor ini. Nah, makanya itu kita minta bicara dengan pihak kantor, pihak pemerintah, mereka menginginkan bahwa kantor ini harus dijaga benar-benar karena ada kehilangan itu orang di dalam sendiri. Sementara itu, meski 30 petugas security pernah mengikuti pelatihan pengamanan di Polda Papua Barat, namun untuk meningkatkan keamanan di kantor Gubernur, rencananya akan dilakukan pemasangan X-ray di pintu masuk kantor Gubernur. Pasalnya selama ini banyak terjadi kehilangan di lingkungan kantor Gubernur. Yang khusus dari ada kita yang berjalan lama 33 personil yang terlepas dari perusahaan lama PT Dharma Bakti, kita ada ikut di pendidikan selama 3 minggu. Itu 33 personil. Itu kita sudah ikut pendidikan tahun lalu selama 3 minggu. Nah, sedangkan yang penambahan ini belum, masih menunggu proses untuk ikut pendidikan. Mengingat luasnya bangunan kantor Gubernur Papua Barat yang memiliki 6 sayap tersebut, tentu pengamanan harus diperketat guna menghindari berbagai hal yang tidak diinginkan. Cimita Bisu mengabarkan.